Assalamu alaikum. Añára endilla zamanat foóñici giyé de, bicí sobor gorá foré de endilla zamanar modé. Allah subhanahu wa taala beggúnoré sobor goríbolla toufik douk. Kiyór gór bañzar goi, kiyór maa baf biyaram, kiyór gór keriya di no farer, bout kessú, bicí manúic ferecanit. Walakin eçe hodún manúic asé de, zamai ókkol biyaram ói zaiyói, au zamai ókkol ziyolot foijjé, au zamai ókkolottu ham nái, walakin góror bou zannó asé, íbaye kessú ham gorí goríyoré zamaré hédmot gorér, zamaré solar. Ítarar hálot ín dekíle hár monot uçé? Aiyub aláihissalamor kissá monot uçé. Aiyub aláihissalamor kissá ki? Aiyub aláihissalam bicí tuañgor accíl, bicí mal doulot accíl, bicí mazra ókkol accíl Aiyub aláihissalamottu. Toh Aiyub aláihissalame gorif maincóre bicí hédmot goittó, hoor nái de ítararé hoor finaitó, hána hái no fare de ítararé hána hábaitó, asé de ítareyó dito, nái de ítareyó dito. Mincé tuañgor accíl Aiyub aláihissalam, bicí Allar uggúa sobor goré de endilla bonda accíl, bicí cúkurdar bonda accíl Aiyub aláihissalam. Aiyub aláihissalamottu endilla mal doulot accíl de, Aiyub aláihissalamor góror modé hádim ókkol raikkíl ham goríbolla. Bicí tuañgor accíl, bicí farotot accíl. Aiyub aláihissalamor boóre háddam ókkol tákito, Aiyub aláihissalamor boóre hédmot goríbolla. 70 sana fán zindigi goijjé. Aiyub aláihissalamottu bicí foóñijja manúic accíl. Zere zere foóñijja Aiyub aláihissalamor. Ze fate salam goittó Aiyub aláihissalamoré. Aiyub aláihissalamottu soiddúa fua accíl. Bicí cántit accíl. Faj'atan Aiyub aláihissalamor uore Allahu subhanahu wa taalaye ibtila nazil gorí diyé. Aiyub aláihissalamor ektibar gorér. Aiyub aláihissalamor mal doulot asté asté homi zargói. Aiyub aláihissalam biyaramot fori zargói. Aiyub aláihissalam biyaramot foitte foitte endilla biyaram fori zaiyói de, neçattú uçí no fare de endilla biyaramot fori zaiyói. Ér uottú baad fatra fatra aiyóre hóbor degé de Aiyub aláihissalamoré, tuáñr fua uggúa mori zaiyói. Baad fatra aiyóre arekbar hoó de ki, tuáñr fua areggúa mori zaiyói. Baad fatra aiyóre hoó de ki, tuáñr fua areggúa mori zaiyói. Eén goitté eén goitté soiddúa fua beggún mori zaiyói Aiyub aláihissalamor. Toh Aiyub aláihissalamor mal doulot asté asté homi zargói, homi zargói, homi zargói, ilen mal doulot sák gorí fura zaiyói. Zinnín góror modé manúic accíl ham goittó, ommal accíl, gulam accíl, beggún besi félaiyé. Ar ommal accíl dine beggún zaiyói. Góror modé ar kessú nái háibolla. Endilla miskin ói zaiyói de, maincór dé Aiyub aláihissalamor ikká fíriyóre no sar. Toh noiya noiya Aiyub aláihissalamottu biyaram ói diyé bola, jiran ókkol Aiyub aláihissalamoré saitó aitó. Zehón ahéri miskin ói zaiyói, ahéri biyaram gom noór, maincé honikká saitó ói no aiyér, aró Aiyub aláihissalamoré ki façái diyé? Annabiyul mubtala, hoó de biyaraimma nobi. Toi góror modé zehón kessú háibolla nái, Aiyub aláihissalamor bou górottú neillógói, neiliyóre jiranor górot zaiyóre ham gorór goi. Acán Aiyub aláihissalamoré duwá hána hábabolla. Toh bou neili giyói górottú, neiliyóre ham gorér, Aiyub aláihissalamoré hána aniyóre hábar, ham gorér, Aiyub aláihissalamoré hána aniyóre hábar. Eén goitté goitté fatra fán ham goijjé. Baad fatra maincé ki gorér? Hoó hoi gorér de ki, Aiyub aláihissalamor biyaram hoó de ibá, Aiyub aláihissalamor boóre mumkin faraiyé óibo. Bou íba ehón añárar góror modé ham gorér, mumkin íbattú añáráre yó biyaram faraibó, añárar fuainzindóre biyaram faraibó. Ibáre hoó de maná gorí do halas, añárar eçé góror modé hamot no aiyé fán. Toh ítara jiran ókkole beggúne endilla ittifak goríyoré honikká yabala Aiyub aláihissalamor boóre hamot no rakér. Aiyub aláihissalamor bou zehón ham goittó zaiyé, beggúne maná gorí diyé, hoó de tui eçé no aác, tor zamar biyaram hoó de mumkin toróre faraiyé, tottú añárar fuainzindóre faraibó. Eén hoiyóre beggúne maná gorí diyé. Toh Aiyub aláihissalamor bou górot aiyóre Aiyub aláihissalamoré buzáiye. Toi hána de hámaha há foribó. Toh Aiyub aláihissalamor bouye Aiyub aláihissalamoré hoódde, tui nobi no ni? Allahu subhanahu wa taalattú dua magó na tuáñr biyaram gán gom gorí de fán. Añára hondilla hálotot foóñici giyé tuñí dekódde no ni? Toh Aiyub aláihissalame hoódde, añára ho bosór zindigi goijjí cántir modé, kúcir modé, honó sinta sára, honó ferecani sára. Aiyub aláihissalamor boóye hoódde 70 sana. Aijjó 18 bosór óiye dé biyaram óiye dé, 70 sana ói baade na dua magiyúm Allattú. Aiyub aláihissalam eén hoiyóre juab diyé, zaiyói. Yá baade Aiyub aláihissalamottu duwá hás manúic accíl. bicí dhákor manúic accíl. Ítara Aiyub aláihissalamoré ziyarot goittó aiccé. Aiccé dé éçe Aiyub aláihissalamor dháke no aiyér, duróttu tíyaiyóre ziyarot gorér. Aiyub aláihissalamor gaáttu bac uçér en hoiyóre, biyaram óiye dé yíanolla. Ar ítarar gaar modé biyaram íba no fara fán. Tói ítara ziyarot goittó aiccé dé éçe ezzonoré ezzon hoódde, Aiyub aláihissalame hoódde ki dhoóñr guná goijjé óibo, yíanolla Allah subhanahu wa taalaye Aiyub aláihissalamoré biyaram yián diyé dé. Tói ín huá hui gorédde hone fúinne? Aiyub aláihissalame fúinne. Aiyub aláihissalam aró ferecani ói zaiyói. Tói sobor gorát asé, zikir gorát asé. Aiyub aláihissalamor gaa jisim kessú no lorér, sirif galgán edde dilgán lorédde. Endilla biyaramot fori zaiyói. 18 sana. Tói yá baade Aiyub aláihissalamor boóre zehón honíkka hamot no rakér, Aiyub aláihissalamor boó góttu niliyóre zamana íbar modé sul besa zaitó, lamba sul haçiyóre besi faittó. Dhoóñr dhoóñr amir ókkolor zerfáinde kiniyóre ítara ziínolla lagaitó sul ín. Tói Aiyub aláihissalamor boóye zaiyóre sulgún haçiyóre besi felaiyé, besiyóre hodún hána kini góror modé ainné. Tói hána aní zehón Aiyub aláihissalamor muúntu diyé, Aiyub aláihissalamoré zehón hábai der, Aiyub aláihissalame nahár, hoódde hána ín hontú ainnós tui? Aiyub aláihissalame hoódde, toré noni maincé hamot no rakér hoódde, tui hána hoçé faiyós ín? Aiyub aláihissalamoré hoódde, Aiyub aláihissalamor boóye, tuñí hái baade aññí tuáñre zanai diyum beggún. Aiyub aláihissalame hoódde, ze tuñí fán añáre zanai no dos, e tuñí fán aññí hána no háiyum, tui hána ín hontú ainnódde hoó. Tói Aiyub aláihissalamoré zehón íbaye matá hoór kúliyóre daháiye, Aiyub aláihissalam ferecani ói zaiyói. Íbaré ki hoiyé, toré hoódde aññí 100 betor bari mariyúm, tui e ham kiyólla goijjós? Goijjé dé Aiyub aláihissalamolla. Yá baade Aiyub aláihissalamor kamil mukammal hídmotor modé Aiyub aláihissalamor bou tákito. Yáni ze góror modé Aiyub aláihissalamoré zedún hídmot gorá forer beggún Aiyub aláihissalamor bouye goittó. Hamot zaito, hamottú aiyóre gór kusaito, gór kusaiyóre Aiyub aláihissalamoré hána hábaito, hána hábai baade Aiyub aláihissalamor zedún hídmot asé, dáhili hídmot beggún gorító. Tói marra minal marrat Aiyub aláihissalamor bou górot nái, Aiyub aláihissalam hálika góror modé neçat. Aiyub aláihissalame etodin fán sobor goijjé. Zehón nizor izzotor uore aá zaiyói, Aiyub aláihissalamor bouye zehón sul haçiyóre besi felaiyé hoiyé dé fúinne, Aiyub aláihissalame Allah subhanahu wa taalaré hoódde, وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. Tói zehón Allah subhanahu wa taalattú dua maiggé Aiyub aláihissalame, Allah subhanahu wa taalaye hoódde, اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب. Théng loiyóre uggúa meçi modé mar, ínti hudún faní nelibó, faní ín loiyóre gaa dúbi, baáror biyaram gom ói zabogói, ar faní ín hábi, bútoror biyaram beggún gom gorí felaibó. Tói Aiyub aláihissalame zehón théng loiyóre engorí meçit maijjé, Aiyub aláihissalamor théngor yíanttú faní uçér, faní uçér Aiyub aláihissalamor gaa guñça bízi zargói, zeddúr bízir eddúr kamil gom ói zargói. Yá baade Aiyub aláihissalam ínti loiyóre faní háiye, Aiyub aláihissalam kamil mukammal gom ói zaiyói. Gom ói zaiyói dé, endilla gom ói zaiyói dé, 18 bosór age hondilla hoicco accíl, endilla hoicco ói zaiyói, subhanallah. Yá baade Aiyub aláihissalame baçáttu uçí tíyai góror dháke neillé. Étunor modé honnán foóñiccé goi? Aiyub aláihissalamor bou foóñiccé goi. Aiyóre góror bútore góillogói goi, baáre tíya deikké diba dé alga manúic. Góror bútore góillogói goi, góliyóre saddé Aiyub aláihissalam nái. Bicánor modé honíkka nái. Bicán háli. Éçe faní hudúno dahá zar. Tói Aiyub aláihissalamor bou dhora zaiyói goi. Hoddé mumkin honíkka loiyóre fala diyé né, au honíkka mari felaiyé né, au bakcíyal góliyóre há felaiyé né, buzí nofará fán ói zaiyói goi. Kiyólla? Manúic íba lori nofaré, hoçé zaiyói goi fáijatan. Tói baáre neliyóre manúic zennái tíya deikké baáre íbattú fusár loddé, tui hoóde eçé biyaraimma nobi uggúa accíl dé íbaré deikkó né? Tói manúic gán ekká saádde, manúic íba Aiyub aláihissalamor dilla lager. Manúic gán hoódde, tuáñre hoóde biyaraimma nobi íbar dilla mikká lager. Tói Aiyub aláihissalame hoódde, aññí Aiyub. Bouye hoódde, tuñí añálla mockari goródde falla, aññí tuáñttú fusár loir. Aiyub aláihissalame hoódde, noó, Allah subhanahu wa taalaye añáre cáfa diyé, añáre gom gorí felaiyé, aññí Aiyub. Nahemottor bouye kúci óiye, Allah subhanahu wa taalaye boure yó zendilla cúndor accíl, endilla hoicca accíl, endilla hoicca gorí diyé. Tói yá baade Aiyub aláihissalamoré zendilla mal doulot accíl, endilla mal doulot Allah subhanahu wa taalaye ódode aste aste beggún wafas aní diyé. Acanak asmanottú jarat hodún lamedde, endilla jarat, cúnar jarat, jarat uçí diyé niri cúnar. Endilla jarat hodún lamedde, yaáni goni kul gorí nofará fán endilla jarat cúnar lamiyóre Aiyub aláihissalamor zaga zennán asé, au mustawda zennán asé, ére beggún gólor goi. Toi Aiyub alaihissalam biyaraimma accíl de bála, boure ki hoil, toré hoóde aññí gom óile 100 bari mariyum hoiyé. Toi Allah subhanahu wa taala Aiyub alaihissalamoré sahal gorí diyé, kiyólla zauja saleha accíl, Aiyub alaihissalam bicí sobor goré de endilla bonda accíl. Hoódde házu gasór gas zinnín asé gura gura siyon siyon, ín hoóde 100 lo, loiyóre asté goríyoré ek bari mar, keénno 100 maijjós fán endilla ói zaibogói. Toi Aiyub alaihissalame ótode yían goijjé. Yá baade Aiyub alaihissalamottu mal doulot agottú aré dhebolor dhebol ói zaiyegói, bicí tuañgor ói zaiyegói, fus ziyáno aró dhebol dhebol diyé Allah subhanahu wa taalaye. Toi soboror natija Aiyub alaihissalame faiyé. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب. صدق الله العظيم. Toi kissá uwá durot furaiyé, buzi faijjó buli acá gorír. دمتم في رعاية الله.